46 yıl çalışêr Gagauziyanın agrosektorun uurunda Andrey Petroviç Dimitroglo. O küçüktän duydu ekmek dadını. Onun anası, bobası bütün yaşamak çalıştılar kolhozda, kır-bayırda. Çocuuna da bu zanaatı beendirttilär. Genç geldi kolhoza Andrey Petroviç çalışmaa. Traktor brigadasına ilktän girdi, zanaatı üürendi. Sora armataya aldılar. Beenip agrar sektorun işini, Kişinövdakı çiftçilik institutuna girdi üürenmää. Bu yılların süresindä onun profesional uuru pek ilerledi. Getirer aklısına bizim kahraman bu zamannarı duyguylan. İştä oldu çok islää momentlär dä, zor momentlär dä oldu. Getirerim aklıma, açan taa gençtim, brigadir işlärdim. Овощеводческий brigadada vardı 60 karı, orada bir 20 mehanizator, pek islää işti, islää insan çalışardı. Biz bakardık yapmaa, o zaman verärdilär bizä plan, verelim te bu kadar овощ, это самое, по плану lääzımdı vermää. Da biz hepsimiz стараться olardık, bilärdik, açan planı yapêrız. Bu bir pek büük islää iş. Da çalışardık. Da bir gün bizdä oldu bir büük tolu yaadı da ölä kahırlandık, ani yapamayacez o planı, da başladık işlemää biraz taa zeedä, başladık yapmaa taa çok operaţiyalar, ani vererim o planı da. Tutêrım aklımda, bu pek büük sevinmäk, açan geldi bir gün, bizim brigada verdi planı. Biz yaptık bir büük praznik orada, insan toplandı, evä maşinalarlan giderlär, türküylän. Bunu bän tuttum aklımda. Andrey Petroviç Dimitroglo büüttü iki uşak. O islää boba, dost hem nasaatçı uşaklarına. Onnar konmadılar onun yoluna, olmadılar çiftçi. Başka zanaatı ayırdılar. Ama bu hiç engel olmadı onnara tutturmaa ii baalantıları kendi bobasınnan. Bitki yıllar Andrey Petroviç Gagauziyanın çiftçilik başında durêr. Çok ödül, gramota, anmak diplomnarı o komandasınnan kazandı çiftçilik işindä. Onun ii harakterin tarafları yardım etti ona pek üüsek uura kalkmaa. Birkaç laflan yok nicä annatmaa hepsi onun yaşamak yolunu. Ama Andrey Petroviçin profesionallıı belli hem kaliteli. O hem onun komandası ii başarıları kazandılar agrosektorun uurunda hem dä yaptı bizim kahraman diil az Gagauziyanın çiftçilik işindä. Tatyana Dobrova, Födor Çakusta, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.